إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين. ونستفتح بالذي هو خير: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، گلی بسرمانا زانایا تقدیرک یا دانای و تخمینک یا دانای که اف گردون ام تداد جین، اف گردون پیشاف، اف ام هست که این چند برفره. اگر بری خوب دینید بیشن 92 ملیار سالت روناهیه سنة ضوئية، 92 ملیار سالت روناهیه که ایک ثانیه بتنه 300,000 کیلومتره. دی بجاوه 92 ملیار تقسیم ثانیه بکه و شنیکه بکه کیلومتر مجیم رو بیده به راوستیدن. جاری اوه تقدیره که تخمینه که حساب دانن که کون هندی برفره ها اف گردونی امد بینین، یان او تپا بچی که ام تداد جین، اف کره الارضیه اف عرض خود تعالی مهیئ کری برهف کری کیر جیان اینای بومه چند ملیار مروف سر جیان برینو که و حال حاضر چند دل سر جین و گیانه براوت ام نزانین و مخلوقه و چی کری اوید خود تعالی عز وجل عدد و بومه نگوتی. و همی چه نشامت داتن گلی بسرمانه عدده که گله گله که بترس ها، یعنی تو هزر که چاوتا چند بینن بلا کیلومتر کی بلا دوا بلا سیا بلا دها ببینن چند ذراتا تو دوی دیت نیداد بینی، چند دنکیت یت یت آخر تو بینی، چند هوای تو تل کشی، چند روناهیت تو بینی، چند دنگت نگوهیتا. اوه همی جزء که گله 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 که یکیم یکیمه شوی چه کرنه شوی خلقیت شوی گردونی شوی کونی اوه خود تعالی عز وجل دانای و مروف بین حسینیت. گو خب بین سورة مدثر خود تعالی بجید و ما یعلم جنود ربک الا هو. کس نزانیتن چه کریت خودی چندن خودی بتنیت نبیتن. و ما یعلم جنود ربک الا هو، بس خودت زانید که عدد وا چنده. هر مروفه که سری عردی برانبری پیشیا برانبری میریا برانبری با چکریه دی اوید عردی دا اوید ام بینین اوید بن عرد اوید ناف آوی دا اوید هوای اوید فضایی اوید عسمانی مجی مروفی دی راوستیتن گلی بسرمانت عزیز. اوه همی چه نشامت دن، اوه همی چکید بیجنمک و عظمت خودی تعالی عز وجل چنده، خودی تعالی چنده مزنه شیانت باری تعالی چندن و ام چه چاو بری خود دینه و ام چه بری خود دینه. اگر اوه همی چکریت خودی بن و خودی پی آگه بیت و خودی تعالی عز وجل بزانیتن و خودی تعالی آیت کدی در سورة حدید آیت چارد بجیتن یعلم ما یلج فی الارض و ما یخرج منها و ما ینزل من السماء و ما یعرج فیها وهو معكم اینما کنتم. زانید خودی تعالی چت عسمانی ده هیا و چه بلند بیتن و برز بیتن بو عسمانا و چت عردی ده هیا و چش عردی درد کویتن و هو معكم اینما کنتم. و علم خودی تعالی یه پی آگه هر جهه کی ام لیبین، هر دراوه کی بکویته دا، هر موقفه کی بسریته بیتن، هر جهه کی تلیبی کس تنبینیتن بس خودی تعالی عز وجل یتدبینیتن. علمات بیجن عدد میریال سری عردی چنده گلی بسرمانا عدده که گله گله که بزحمته رقمه که بدانه و 15 صفر بدانه بر 20 میلیون کوادریلیون 15 صفر بدانه و بس عدد میریانه نه میلیارها بس اف عدد میریا چنده همت بینین دی کل میریا که المالا ما الغرفه ما الجهر نشتنا ما در کویتن هم دی پیوه مبتلا بین هم نزانی دی چا بلاوه میریش خوبه که دی پیش یک میشه که تا مروفه که نزانیتن دی دی پی بیزار بیت دی زعجا خوشه بینید نزانیتن که دی چه کرد. Eve kêmtirîn çêkiriyê Xwedî Teala ne Ezze we Cel û eger bên ededê mê ya vê zoratiya hey vê memleketê tundêt mezin melayîna milyarata hey êk ji sedê ji heşerata û ji kêza. Her mirovekî gelê Musulmana 17 milyon pêşî beramberî wî ne. Yani heke 8 milyar mirovê ser rî erdî tu bînî. Ew pêşî yan mêş li ser rî erdî yani tu herîkê teqsîm key herîkê barawî bideyê her êk ji me 17 milyon pêşî dê gehenê. Bes tehke ezameta Xwedê Teala Ezze we Cel yê çilê kirî. Emrê wa isbu'an e, du isbu'in, 10 rojin, 20 rojin, zêdetir dê mirî tu dê çî, dê fena bît. Ev hemî çi tîn te bîra me gelî Musulmanêt ezîz. Ev hemî ezameta Xwedê Teala Ezze we Cel tîn te bîra me û me bi çi çav berê Xwedayê. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط تسقط من ورقة إلا يعلمها. سورة أنعام آية 59. بلکه هر بلگه که پوریت نه خود تعالی گوتیم عدد زانی نه. معلومات کامل یه تفصیلی باری تعالی زانیتن. هر بلگه که جداره که پوریتن. کاوی بلگی چند قوت ورگرتیه، چند هیزا خوش روژه ورگرتیه، چند اکسیژن در خستیه، چند خدمت آیا مروی کریه مروف بین حسیت، چند تسبیح خود تعالی کری عز وجل. بلکه یعلم السر و اخفى. او تشتی برزه ها یک گلک نهینی، یک گلک وشارتی، یشویجی وشارتی تر، یشویجی نهینی تر خود تعالی عز وجل تزانی تر. منه يعلم ما يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. زانید که چه دلا ده هیا، زانید که چه چاوا ده هیا، زانید کامرم و مقصد مروی چه بلا کسی دی بین حسیتن و پی آگهدار نبیتن. سر چندی را گری بسرمانا هند آیت دیتین وكان الله بكل شيء محيطا وكان الله على كل شيء رقيبا والله على كل شيء شهيد. هر شتێکی خودی تعالی پێ ئاگەه، هەر شتێکی خودی تعالی پێت زانیت. معنام پێدوی چینە گەلی مسلمانە پشتی vê مقدمه برایە ئەم پێدوی هەستێکی نەلدەف مە پەیدا بیت بژنی الشعور بمراقبة الله. ألم يعلم بأن الله يرى. اگر بدرستی مروف زانیتن گو خدای تعالی عز وجل یه مروفی بینید، مروفی آگهداره، آگهش مروفی هیا، هر تشکی تو دکه یه تیتا تومار کرن، یه تیتا ریکورد کرن و تسجیل کرن، دنگ و رنگ و امیاد جی. چونکه خلکێک وێگاوێ تەکنۆلۆژیای شای تێناتا و هەلماتا و سەنگاتا و لەزاتا و سرعاتا و هەمیە تەسویر کەتن و ڤیدیۆ کەتن و خەزن کەتن و پەلگریت بەنە. بس یاردلی خود تعالی عز وجل في انيتيجي في آگهدار زانیت الکامرو چیت کتن چه ناکتن. والله على كل شيء شهید. بهم خودی کنه گلی مسلمان عزیز. اگر اف هستد دلی مدا پیدا بیت، اگر مشکی موصای وکیل بیتن، ام دی خلط یکی کین، ام دی گناه کی کین، ام دی چاوه کیم بری خدای نه به امری خود تعالی عز وجل، یان دی پتر شیاری خوبین، یان دی گلک البرخورا وستین، یان دی گلک هزرهندی کین بری ام به امری خود تعالی کین عز وجل، کام دی چی کین و چی ناکین. چکینین گناه که تکرن، کشتن بیت، دزی بیت، ظلم بیت، تعدایی بیت، دربدری بیت، خولی سری بیت، فساد بیت، گندلی بیت، دزی بیت، چی بیت، درو بیت، حقد مایکن، نفاق بیت، دریاتی بیت، ظلم و تعدایی بیت، چه تتردانت عردیده إلا اگر وی اوه گلی مسلمانه که اف مروف سریه وی عردید جیت هست بناکت که خود تعالی عز وجل بید بینید. ألم يعلم بأن الله يرى. اریم خود کنه اگر هستک ایمان دل مروی ده هبید، دی دست مروی دریج بید بو حرامی مستحیله. وکیوی جامر بسیارش جنید بغدادی که خود تعالی جرازی بید کوی کش مروفت خود دنیاس ولیت عراق جنید البغدادی مشهوره بعض نصیحت خو بیشتی از دی چوا شیم نظر نکم ظلامک تو شی نظر بیت، نظر حرام، دیدنا حرام، بری خوب دتا دیمنت حرام. دی علاج خوش کی ورگیری؟ دی علاج خوش مروفت زانا و یه دانا و یه تگشتی و فاما ورگیریتن. گوتی ایک تشت بتنید بیجمته وقتی تو بری خود دا یه تشتکی حرام بین سر هزرا خو والبیراته بیتن کو بری تو بری خود دا یه خودی تعالی عز وجل یتدبینید، بری تو یه تشتی بینی باری تعالی یتدبینید. یا اگر تو وی هستی چیه تو دی شرمش خودی تعالی کی مانه وکی مروی مروی اوی پلانک دانای. Û bi şevê hemî ketiye ber kadê çawa şêtin çîte wê marketa dewr û berê tû şelînî. Û xitaka geleka lawdana û kengî ezil ken û çend heresin û wecbe şeftê yekî çendî têtin û çi wextê çîtin û aleme kengî şari bêdeng bîtin û mehel kengî bêdeng bîtin heta çoyî. Çîte nav molê de diziya xwe bi nîva dilê xwe diket û derdikevî. Û tiştê xwe tînî dikete erebanya çî tiştê giran biha ye ew yê hemiyê tînî dikete erebanya tête sara xwe da û bê minetê tête mal. Keenne şeyen lem yekun. Heç wekî çi çênebûyî. Belê hêşta yê dixewe spêdê ne rabûye telefonek bû tê tu filan kesî belê ye. Em ji bingehê polîsa li gel teyne zehmet nebî dikerem ke def me. Xêr e çi çêbûye gotê em heskê tu bûye def me. Çî te wêrê? Tefasîlê diziya wî hemiya li ser mêzê li wereqekê dinivîsîne. Êk, du, sê, tu yê hatî saet hinde, te ev şeyê rakirî, te evê danayî, te evê şikandî, tu yê mihale diziya vî şey kirî, tu neşiya. Hemiyê bi tefasîlê dinivîsîne. Ev mirovê het min te ecêb girtî. Biştê kes ji bilî min di vê molê ve nebû, di vê marketê ve nebû eva çûn diziya wî. Min xwe aîla xwe hevjîna xwe jî pê nehesandiye ku dê vê xeletiyê bikim. Çawa hişyan va tefasîla hemiya bû me bînin. Û min kamêrêt muraqebî jî yêt vemirandîn. Çi ez geştî mê min ya qetandî sîstem jî atil kirî şnîka. Gote tu rast bêjî te eve jî ya kirî. Bes me sîstemekê dî heyt ser vî da. Yê veşartiye kes pê nehesiyet xwe evêt Ev ê tê de kar dikin jî nizanin ku du corê sîstema mutabaa we tête kirin. Muwazif bîtin yan bikir bît. Çi fermanber bît wêrî şûr ket yan hat bîtin tiştekî bikirî. Yan çiyê bîte jûr. Şîka ev mirovî hedê çi hêzir ket gelî Osmanan. Texmîn ke. Xeta xwe kamil ya danayî. Dilê xwe yê çoy xeletiya kirî. Dilê xwe diziya kirî. Bes ew dê şêt înkar ket. Nexêr. Çimkî tişt hemî bû pêşçav bû. Hemî bi edîlle û belge dana pêş çavê tû te eve êk du sê çar pênca kirî. Ya ve şiyanêt mirova bin gelî Musulmana pîçekê hizira xwe bilindtir lê bikeyn û berz keyn. Va şiyanêt Xwedê Teala Ezze we Cel çend in ha? Îqra kitabek eve dibêjine me hemiya. Wallahi roja qiyametê dê vê ayetê bêjine hemiya. Îqra kitabeke kefa bi nefsike el-yewme aleyke şehîda. Hemiyê dê dan ne pêş çavêt me sor bi sor. Ya aşkera ya ne veşartî. Hemiyê dê bêjine me. Dibêje were di filan rojê de, di filan deqê de, di filan saetê de, evê şevê tu li gel vî kesî bûyî, te ho kiriye, te ho kiriye, te bi mobaylê, te bi nivîsînê, te bi çava, te bi dengî, te bi dilî, te bi inyetê, hemî tiştê te dane pêş çavê te. Dê barê me yê giran bîtin yan ne? Dê hizrekê bo vê çendî keyn ku yê dî em li ber xwe rawestiyayî bîn her tiştekî em bikeyn, her xeletiyeka em bikeyn, her tiştekî ji me çêbît, ev li bîra me bît, Elem ye'lem bi ennellahe yera. Wekî wê mamostaya vê viyay derseke eqîdê bîr û bawerê nîşa telebê xwe yê zarok deşniyê di pêgehiştî û têgehiştî. Zarok gela caran hizir dikin gelî misilmana mirovekê biçîk e. Hêştayê nefam e, nezan e, bes willa ew hizira wî heyî. Ew hizira di serê wî de çêbî di serê mezinî de nebî. Ew fitreta dilê wî de çêbî gelek mezin e ya ji dest dayî. Piştî dersê mizgeftê dibêjtê dibêjtê herêk çite mala xwe û sibahî bên mişolekê bi heve heye gotê belê. Herêkê kotirekî dikete desta da yan çîşelûkê kamişê dibêjtê evê bo min vekujin li cihekî kes hewe nebînît. Êke çîte qulaçekê, ê çîte bindarekê, ê çîte berberekî û bertiraşekê û herêkê rengekê hey. Bismillah Allahu Ekber me kuştûyîna da qisê bê. Êkî bi tenê îna yasa xet destî de ronkê bi çava de tê. Gotê ha tu bo çî neşiyay? Ma ya bi zehmet bû bo te? Gotê na wela sêda bi sanehî bû min. Bes çî cih ez çûmê êkî ez dîti. Çî ez ji mal derket bam Xwedê Teala ez dîtim. Çûba me aqarî Barî Teala min pê ageh e. Çûba me hêla ba bi şevê Xwedê Teala bi şevê jî dibînît. Bi rojê Xwedê Teala bi rojê jî dibînîtin. Deng neçîtê Rebbil Alemin Ezze ve Cel hemî tişta te ya nîşa me dayî seydaya min te ya nîşa me dayî ku elem ye'lem bi ennellahe yera Xwedê Teala li her cihekî bîtin mirovî dibînît û kiryarêt mirovî dixênît û dizanît ka mirov çi diket û çi naket bila mirov jî pê agehdar nebît. Ev ye bîr û bawerê dirist mane. Ev ye eqîdeka dirist eger tu dilî de xilas dê çavê ron ke dê guhî veke dê mişkekê vekirî hebît. Dê bi diristahî dinyayê gehîtin. Dê bi diristahî şermê ji Xwedê Teala ket Ezze we Cel ne dê şermê ji mirova ket. Çend dişme hene gelî Misilmanêt ezîz. Wextê xeletiyekê diket hes naket kes li dev bît. Bes êk pê bihesiyêt resan dê şermê ji xwe ketin. Bo. Çunkî em pêdivî vê îmanê ne gelî misilmana. Îmaneka dirist, el îman tehqîqî ul kamil. Ne ku dibêje hemî dibêjin Xwedê Teala hey ha. Yê ne misilman jî bi rengekî ji renga baweriya bi Xwedê Teala hey. Bes innehu kana la yu'minu billahi al-azim. Meznatiya Xwedê Teala Ezze ve Cel me bawerî pê hebî. Hîn Xwedê ken eger ev heste yê ku hindê ku Xwedê Teala pê ageh her tiştekî hebîtin yê me dibînît û pê ageh e. Eger diristahîl def mirova heba, da sicnek mînît, da mehkemek mînît, da yek mîn te di zîndanê ve, da yek tehdayiyê lê kî ket, nexêr. Em pêdivî vî hestî ne, li mizgefta bête xwendin û bête behskirin, li medresa bête behskirin, bête perwerdekirin ev cîlek û metek li ser rabîtin. Çunkî ev e xetereka mezin e nav mujtemeyê de ku îmaneka dirist, baweriyeka timam bi Xwedê Teala Ezze ve Cel bi hêz û şiyanê di Barî Teala Ezze ve Cel nemîne nav xelkî de. Ev e tammetul kubra ye ha. Her mirovekî li ser riyê erdî bijît eger ji Xwedê Teala netirsî tişt xerîb û ecîb diketin. Heger muwazif ji Xwedê Teala netirsî diristayî dewama xwe naket. Gelî talaba û gelî xutabiya boçî xişir tête kirin? Ya bersiva wê hîn bibin. Boçî bi nepenî ve û bi rêkeka bi dizî ve her rengeka hebîtin dê qopyayê ketin û xişê ket. Di hinde dereca bi dest xwe ve bînîtin. Ma ne bes roja ketin dizanîtin eve hîleke û eve direweke û eve heram e û berê yê lê ka kengî yê bitirse kengî mamoste dê wî pê hesî an pê nehesî gava pê hesî hetka wî çû musteqbelê wî çû. Eger muwazifê me bizanît, eger tacirê me bizanît Xwedê Tealayê dibînît dê tiştê hîle înte nav xelkî de. Dê dermanekê sexte înte nav xelkî de ku alemek parê xwe pê bide, da riha xwe giyanê xwe pê parêzîtin û yê derkevît yê xirab. Erê mesûlek, mezinek, wezîrek, reîsek dê şêv diziyê û gendeliyê ket eger hizrê biketin ku Xwedê Tealayê dibînît. Erê mirovek dê direwê li ser ezmanê wî derkevît eger zanî Xwedê Teala Ezze ve Cel pê ageh e ka çi diket û çi naket û çi nabêjî. Erê jinkek dê xiyanetê li zelamî ket, zelam dê xiyanetê li jinkê ket piş mala xwe ra, piş xêzana xwe ra, piş eyalê xwe ra, berî wî li heramê bîtin eger ev li bîrê bîtin elem ye'lem bi ennallahe yera. Erê gencek û cihêlek kur bît kiç bîtin dê xwe tûşey xezeba Xwedê Teala ketin, dê kevîte di heramiyê de eger ev li bîrê bîtin elem ye'lem bi ennallahe yera. Erê mirovek dê ka hin ketin ku Xwedê Teala Ezze ve Celle ji xwe êciz ketin û Xwedê wî ji wî tore bîtin, giyanawerê di ser riyê erdê nifirîna lê barîn û li dergehê di esmana bêne girtin û baran neyên, eger elem ye'lem bi ennallahe yera li bîrê bît. Ev heyva çend e? Ev çendî wextê salê ye û hişta baranek nehatî ku du bihosat erdê de biçite xwarê. فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Eger em talaba rehmê baranê dilovaniya Xwedê Teala bikin, em piştî berî hingê vê dergehê tiyêt rehma Xwedê Teala vêt me li xwe girtîn bi guneha em vekeyn. Tewbeka rast û dirist. Ya sadiq, ya ji dil bo Xwedê Teala ku tu bêjî ya Rabbî, her guneheka min kirî ez mêvanê mala te bim yan ez her cihekê lê bim ez pê ageh im ku ez ê li ser erdê te, ez ê li nav milkê te de neşim ji milkê te û melekotê te biderkevim ya Rabbî tu tewba min qebîl key. Ya Rabbî gunehê me bixefirînî. Ya Rabbî vî hestî li def me peyda key ku em hest pê bikey tu yê me dibînî. Te ageh ji me heye, şev û rojê me, niyetê me, kiryarê me, reftarê me. Ya Xwedê hemî ew bin evêt li jêr çavdêriya te û tu pêş me razî bî. Eqûlu ma tesmeûn westexfîrullahal azîme lî we lekum festexfîrûhu yexfîr lekum innehu huwel gafûrur rehîm. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وحبيب رب العالمين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وارض اللهم عنا معهم بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يقول سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. گەلی بسڵمانە هزرکە ئەو مرۆڤی گونەهێت کەت ئەبێ دەرگای خود گریت ئەبێ شەرمێش مرۆڤات کەت و ڕەنگێکی شەرمێل دە خودی تەعالا ژی عەزە وەجەلش بیر کری ئەبێ حەز نەکەت کەس ویت بینیت وەختی خەلەتیەکێت کەت. Û gava bavê wî, birayê wî, midîrê wî, hevalê wî, kesekî wî, cîranekî pê hesiya dê şermê ji xwe ket. Elem ye'lem bi enne Allahe yera. Eger evel bîrê bît, şerma ji Xwedê Teala Ezze we Cel ji hemiyê meztir bî li def me. Bîne hizra xwe tu wextê gunehê dikey Xwedê Teala heker nefesa te qet'e kir dê kî hewayî dede te. Dê gunehê ket, dê dergehê girît, dê çîte pişt de cihekî kes wî nebînî, cihekê tarî û nepenî. Û dê dest havête guneha û bêemriya Xwedê wel'iyadu billah. Xwedê Teala di bin dergehî de dê bo hewayî firê ket. Sehke rehma Xwedê Teala, de tu bihêvî nebî ji Xwedê ha. Çi cara la teqnetu min rehmetillah. Hişyar bî, du tiştên ku mirov xwe pê radigirît. Êk, ezameta Xwedê Teala Ezze ve Cel çenda mezin e û çenda bilind e. Ya duwê rehm û dilovaniya Xwedê Teala Ezze ve Cel çend e beramberî wê gunehê wê xeletiyê eva a me dike. Guhê xwe bide pêxemberî çi dibêjîtin sallallahu aleyhi ve sellem. Innallaha yebsutu yedehu billeyl binnehar liyetube musi'ul leyl. Te gunehek şev kir li te bû spêde Xwedê Teala dergeha li te vediket. Delî veka dî dete te wextê tu sax û saxlem kirî wextê tu spêdê rabûye veyê kamilê afiyeta xwe û te şivê dî bêemriya Xwedê ya kirî rabe dest pê bike du rikaetê sunet piştî destnivêjeka ji dil û sucdekê ji dil bo Xwedê Teala bibe û ji dil vê eniya xwe bo Xwedê Teala û divna xwe bo Xwedê Teala bi dane erdî û çemîne û here sucdê û sucdê de daxwazê xwe ji Xwedê Teala bike û bêjî ya Rabbî Ya Rabbî tu li min negirî. Ya Rabbî min xeletî kir û tu Xudanê lêborînê yî. Ya Rabbî ez xelet bûm û min guneh kir tu Xudanê efîkirinê yî. Û daşnîka te efî ket û te aza ket. Mane gelek yê dibêjin ma heta kengî ev e wisa? Wekî pêxember dibêjî sallallahu aleyhi ve sellem heta qiyametê. Çend tu gunehekê bikî careka dî tewbekê bike ew guneh dê çî tu paqij bît ha. Çend hestekê yê wisa li defte peyda bît ku Xwedê te bînît pitir tu dê nêzîkî Xwedê Teala bî. Mirova ve naye girêdan. Dinyayê ve naye girêdan. Boçî? Çimkî tu dizanî ev tiştê Xwedê Teala daye te Ezze we Cel bo te çêtir e. Tu dizanî Xwedê Teala pê agehtir e. Yê di xêra te de, yê di başiya te de ka çi ye? Barî Teala Ezze we Cel dê wê înte rêkan bibî. Gelê misilmana kurtiya babetî eve ye. Ku çend faydekî tê de heyn, hestek def mirovî peyda bît bijne şuûru bi muraqebetîllah min fewaîdî ewelen el-fewzu bil-cenneti wen-necatu minen-nar. El-fewzu bil-cenneti wen-necatu minen-nar. Tu dê biyeş mirovê biheştî û dê ye parastinê ji agirê cehenemê bo. Eger ev hestel def te hebît ku Xwedê Tealayê te bibînît tu dê xwe parêzî. Ya duyê el-emnu minel-feze'il ekberi yewmel-qiyame. Roja xelkek tirsît roja qiyametê. Tu yê rojê êmin yê tena yê aramî bû. Çimkî tu dizanî ev heste li defter dinyayê de hebû Xwedê Teala Ezze ve Cel dê te ji tirsa mezin ya roja qiyametê parêzîtin. Ya siyê delîlû kemalîl îmanî ve husnîl îslam. Ev heste li def mirovî hebît ku Xwedê Teala Ezze ve Cel çendê mezin e. Barî Teala çend xudan şiyan e. Çend mexlûqê teyn, çend kewnê çêkîn em bînîn û em nabînîn ha. Eve nîşana çi ye? Nîşana ku îmaneka dirista dilî de, nîşaneke ku diristahî mirov yê dînê xwe gihiştî. Ya çarê tuthmiru mehabbetallahi ve ridâh. Çenda xweş e Xwedê Teala heş mirovî biket. Eger Xwedê Teala heş mirovî kir, dê mirovî razî ket. Eger mirov razî bû, mena wê eve ye ku tu yê ji Xwedê razî. Eger tu ji Xwedê razî bû, eve derazînka hindî ye ku Xwedê Teala jî ji te razî bibîte. Ya dî delîlu husnil xatime. Ev ê li ber xwe rawsiyayî bîtin gelî misilmana dimahîkeka baş ya çak husnul xatîme Xwedê Teala dê bi rizqê ketin. Ya dimahîkê mezherun min mezahirî selahil ebdî ve îstîqametihî. Ev heste li def mirovî hebît ku Xwedê Tealayê te dibînît. Ev e nîşaneka geleka pêz e ku mirovekê rasterê ye, ku mirovekê misteqîm e, mirovekê yê xwe firot ye Xwedê Teala, mirovekê yê li gel Xwedê Teala Ezze we Cel jîtin, Xudanê bîr û bawerekê timam e, Ya Rebî tu va bîr û bawera li def me peyda key. Ya Rebî tu gunehêt me bixefirînî evêt kes pê nehesiyayî. Evêt me bi tenê kirîn û tu heta vê gavê em stare kirîn ya Reb. Allahumma ighfir lena ma qaddemna wa ma axxarna wa ma esrarna wa ma a'lenna wa ma ente a'lemu bihi minna. Entel muqaddim wa entel muaxxir la ilahe illa ente subhaneke inna kunna minel zalimin. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم آمنا في وطننا وآمن المسلمين أجمعين في أوطانهم أجمعين. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد شبابنا للأخلاق ولسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت. واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا أكرم الأكرمين. هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك مولانا رب العالمين.